Na mantini de be gari salim marano benu ga ga bange. I ga dabon ku kurusini i hore ke be ga jurni a ga bakka ga joxini. I na ke ɲa kappa meyi. Naro dehen ka hume i na kini selinŋo kuyi yelli ken kiten na kan moxo. Lasiri ni ke yi nanti horenŋa a sobente ɲana haramunte ɲani. Anta dagana wona kino dabanonŋa. Bawana a gaban gabe amma mula wa jangiro ɲimme xa sarana xa xadi. Ke sabuda Ibn Baz rahimahullah i ga da tirindi ke golle ɲangenŋa kundu. I ta dangani i salim maranonŋa i wa horen kappa i biradonŋa na kiniya. Ibn Baz ti gella ganani horon jatin nebe i ga kinni dabanŋa, i ga jaxasini daban biradon noxondi a ganta dangini 20 pourcentage, 20 pourcentage ndi, 20 pourcentage ndi, ma katta 30 pourcentage. Be mbajira ko kunduwa. Basunta kendiya. A ti ken ta gaba ho torono. Xa gana dangi kundi. A ti katta 50 tandumenu keta. Ma 70 pourcentage nu. A ta kabante ɲani. Kembire a rono jallalan kite ɲadi. Daba be biradon po gabe ngani ho jankinto ɲa, ho mexento ɲayi, ho motinto ɲayi, kabinu dagana. Xa gana buccinni a gana ɲa ti ken ta gaba ho torono, a ga tiyen paraxunu. Ma toxen ga toxo tiyen diya. Xa pourcentage ke gana gabo su a haramiya. Awa an kama ɲimme saha, walla ka hontaxen caha. A na danse ɲa noxondi de, a gana ɲi pourcentage gabe ɲa gana ke horeye kundu. A ra wa jangiron cankini, a ra wa jangiron carana de. Ke sabu dani farenga kabandi jallalanŋa, na xa timmini walla nan cetayba, walla na tiye ɲiga. Ibn Umar hadise ɲani, Ahmad ne ŋa do Ahmadu tana Albani da hadise ke, a da ɲa hasanunŋa. Kembire hi buccinne here soro kunta xa hiran ti bimbaji ti awa gana ɲi pourcentage kata ke, a xana jurumo, a xana soron kari, a xana jangiron ke ɲa soronŋa. Soron nan kanu ale na ke korosi a siri de. Birado tananu gana yino selinŋunda ŋaniya i mungudo ke horen piya. A gana ɲi xa i ga kinni here ganta i me ganna kini amma ga ɲa pourcentage ngabe ngani ko bimbaji gara ko moxo kebe ya. O da ɲi lajnat daiman kada me ya ko nanti a gana ɲi i kuma pourcentage ke jaten ko de, pourcentage ke jaten ko de, ti a ta gella gana ɲa ga ma gabo. Basun tara gana gabo su a kayini ho kabante ɲayi. Do faren nan ke hadise sababunŋa. Wallahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saji soro hillanda me hutu. Bananti fare ɲam pasu adamari mun cuyi feren. Annabi ɲimmun xasu yi feren. Ti bananti amma ken ko boyini Allah gati la nufarriqu bayna ahadin min ar-rusul. Aw la nufarriqu bayna ahadin min rusuli. O nta fate walla an la xey farun naxa. O na ta kamanga aya ke zahiru ngani kebe, a lin kamaga. Ke aya mananiya, na fate ngara Allah xey farun naxa nanti n tongoni ti kariya, ma tongoni ti kariya, an da fate ngari naxa. Walla na nabi ɲimme yogo daro, na bane logo. An da fate ngari naxa. O tongonte ɲata nabi ɲimmu kusuyi, i su daronto ɲani, i su sugandinto ɲani. Xa hube ga ko nanti fare ɲam pasu annabi ɲimmun cuyi, ken tuyinte ɲana Abu Huraira hadisen di Bukhari, yoro Bukhari tanande ŋaniya, xanjonde hadisen noxondi. Farenti, ana sayyidu waladi Adam, ɲani Adama renmu ɲimmankenŋa. Fare ɲimmene ne ɲanda ke ko sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muskila ŋa yogonu kita hadise be gona gati, kama xin pasu annabi ɲimmunŋa. Koni moxo yogo di a ti maxi hasu, sere maxi hasu Yunusu yi. Tuwanu da jaabi le kunŋa nanti awa ɲana faren da ken ko tunu maxa yan xa ya ho hana. Manxa Allah billa ga tuyindina ya nan ta yani annabi ɲimmun cusu yimmankenŋa. Kembire Fare ɲa n paso annabi ɲimmu kusu yi feren, a ya n paso xe fare kusu yi feren. Allahu a'lam wa a'lam. Namu, ad kiten na kamo yaxare ŋa na telle hijun ŋa, wona kahayma umuran ŋa. Na saharu ŋutu ko do ila dangantarni, i ga ri ni problème kita tawafun ku do hijun gollun do ma umuran gollun diya. Ibn Uthaymin rahimahullah ti basun tadiya. Ti basun tadiya. Yaxare lawa itten ŋutu ku do ila danga sikki. Amma raga muskila kiniya, boni ke avion kille di sasa kondu. Awa. Tawafun yogono ano ŋaniya. An taxa bakka ŋa ma kun dabari. Wala. Axa arnan porse ya na daga do masala ke tere ni moxo wari to ano me suxe ngari ma o sahana manta sahanai. Anani lada nganga na tawafun dabari. Tafle ifada. Yo, keta ga ɲa moxo su. Ibn Usaymin ti basun tadi digame ko de peni kayta. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaji, masha Allah. Lada na yigo di yaqun naxa. Keta ma deben cuwani, keta qabilan cuwani ba, ka hontaxe nkutunda yigo suwani ba. Nanti yaxare be gana jidi xasu filli, anta sorene, anta rono yigon kampendi. Mana yigon ta tele wuyan bange, man xata tele wuya bange. Keta yaxaru filli yani bani ke haga tere ko yeme. Ke ga tere ko yeme keta wa, ala wate lewi ke bani bange ba. Wona ti moxo siri boyni ila da kini lada bureɲe. Adi yaqu kuran ke lada kondo. Aga gemu soninka lada suyi, lada bureɲe ni silama on ta sabati ni asire heti few. Yaxare tongu ɲani wajibi ɲani ani kina xidima soronden do kundo sellando do kutu dagana. Do juru gana ra yaxara ganta ko ya garantay soronde danganiya, garantay sellande danganiya. Kenta a kina haqqe ke xenondina kamma, ma a ken paqqen xenondini kina kamma, daxalle maxo. Ama sugula ɲa saqalle maxo yimme. Anta fawlanta, anta fawlanta shariyandi, anta shariyan kendi mene. Yaxare a gana sare lenki ya de. A kota ɲagani an na bange ŋuyen toxono ŋaniya. Sareyen taxawa yaxare bange wuye xenondini. Soronden taxawa, sorondin balaxun taxawa yaxare bange wuye xenondini. Kewa sonin karara de. Yaxaren na jangira misali kama sa ta ɲana wata, kitte ɲana wata, yaxe ɲana wata, kenta hoho bakka xanuyenŋa, nanta hajunta yigun piya. Kenta ho bakka kinen xanuyenŋa, nanta taxanni katta ke yaxare, i hilli suwa haqqini. A garantay sorne, a rantay sorneya. Kebe garay sorne, ken nan cure yerla garaway sorne. A to inta ma ke gani, ma xara ke gani, kinen na ɲa karanga, na ɲa, ana xide boga di remmenga, ana de malemine lagana. Haqiqa, lara buriyani ke de, ken lara buriya ɲa de. Hari be di yaqqe ngana gemare, wotni boy na ganya lara ɲa keta, kan xawa gurjana. An ga tu basun tari sere di yaqqe, an da ɲaxu xana lada yogo sigindi me naxa. Ɲampin pakke yogo di, an na kuru jatu i ke yaxare bange, ɲampin pakke yogo di. Ame ganar ke bane xa, xana, xa ganya lada siginte ɲa i keta. Xabilan cuwa lada gani, ken pay xona, ho a rondi dinan noxondi, a ganta dinandi. Ken nan xa gurjane. Yaxaren xaraxanto, a gana sare lenki ya kota gani kinen daga wuya bange. Kuma daga wite innen bange. I ga ɲana wuru hili hille ba ina jokki do kundunga. A gana haso birabe saqalle mo gara wuri na gana wuri na kembere. Wona kiyatu shariyan kitenga. Yo, ke masala be xote ke gari kundu. Ho hontay, ho hontay. Yaxarin banen ke nga tere ke. Hara ga na ɲi an ga kotan praxun yaxarun naxa ho suru hilli hilli, misali kamma. Bane a wuru bane ɲambuga ita tere. Anta tini keta ke yawa, anta lewu ya kompo duro ke adi a wuru hillandi nga boyni a wuru, a gantano a wuro he keta ma gana illeri ni. Yaxaren gana tere. A wuro, wuron ta maxa ma gana, a gana a wuro, a gana bira ban na wuron praxi naxa. Digame ke suni ke ayta. A xaraxanta mani ba, a xaraxanta bali ba, daga tere kenta. Awa, bane ɲanca gana place nga, a ga kotanu ŋuttu ka hini kotanu nga. Allahu a'lam wa a'lam. Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, janna kammo. Silami an do kahiri ŋa na julaxu ŋa, an xa kahinte ɲa ni. Jakka, an na jakka bugandi waxati ŋa na kiɲe, walla an ga na wanda na jakka bugandi. An da ka hongani yokku benu, an na kuɲana kammoxo, wona ta gani ximana. Xa gani xima, xana taxandi hilloy. A ken xalle, jakka buganden ta ken ŋa. An ken xalle, an na ken jakka bugandi. A ɲana ke moxo adi, xo xalisi xullu ŋa na ɲaxa maxa moxo be, xa gi taxandini. Hara xa, a wure hananta xa bakka me di a fewu, xa nta xa wana julaxu dabari do me. Xa an ken xalli kara ke, an na ken jakka bugandini ya. A xalisi xulli ma yokki ma ba. A ɲana ke moxo ya, ken xallu kunna toxono ŋa ni. Allahu a'lam wa a'lam. Sere ga na ka sigindi, an ga duguta ya banki gumo ɲa nda wutu. I ga na luwasi be tuga ŋa wo. Yelli ken xasini halale ɲa, wala ta harame ɲa ni. An ga na an kan ciginti. Sere nda ɲa banki ɲa yi. Banki no kuni riban banki no ɲa yi. A haramunte ɲa ni, an ga xasu kitari, xasi haramunte ɲa ni. An ga na an kan cigindi, i da ɲa cagan kompon ŋa, xasi su an ga ra kitari, a haramunte ɲa ni. An ga na an kan cigindi, i da ɲa dolo gagenan ŋa. Misale kamma, an da an kan cigindi, da ɲa suma maketin ŋa, i ga dolo gagana no ŋa ni ya. A haramunte ɲa ni. Xasi su an ga kita noxon di, a haramunte ɲa ni. Ho gani golli haramunte ɲa yi. I ga na an kan ŋutu, na ɲa ke ŋa an xawa toxa. A haramunte ɲa ni. Wallahu a'lam wa a'lam. Na sere ga na ɲi sira buri gagene, an da tunanta xabri, an da buren ci sun sira buri gagante ɲa yi. A ga na xalisi kina ŋa wo, a dagante nan na raga bono ti hani. Sere ga na ɲi a gollen ni haramen do halalen ɲa yi. I jaxasinte ɲa ni, an ta tu hube ga ni hube, basunte ken da na ken xalle laga. Xa ga Qur'ana ti ke susu, a ken gollen cun haramen bane kote, an ta daga nan na ken xalisi laga. An ta daga nan na ken xalisi laga. A haramunte ɲa ni, an pay harame ɲa yi gana. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akhi yaxare, i go ani a da yaxare, a do yaxare gore yaxin pinko, i da la digamni téléphone ŋa, o ci late, ken palle a ri xuraye go kira nanti, a ma tugunni ani ke ɲaxare, a ra nta yaxini, a ra ken toxono, a ri yaxare tana muru. Ke ɲaxare xa, ken xa ma tugunni ani ke yaxaren panayi. Keta ke yaxaren pillandi an da an ken cawara. An ti keta bo i mare ɲaxare ɲani ke. Ma tugunne be gani sumpu tintehe. Sumpu maren cumpu ɲani. Yo keta mira wa yaxini ke i goy ba. O na ti sariyan coxinde na problème nu ɲa sarana. I go do yaxaren ta xawa ɲini, xa ga ɲini digamunu wuci late tingamun do ɲaxi. Wa a galli ga ɲa, an da yaxare wara galli ŋa nda, an da soron pintirindi, an da hintu sere sere ɲa ma sere bure ɲa ni ba ɲi me da da me wari. Xa ra yaxun citi, ken ga he, a xa ra ke ɲa soron ŋa ta i ta ma tugunde, a na ɲi me donkon kara. Ken digamen ta daga noxu tana suyi. An ga na sere tana be wari, an ga munda an na ke ɲaxi. Keni kite tana i ta ga tirinde ke sellanga. Kiro tirinde ken ta bana. Keni a ta i go yaxare a su ɲa Allan kannana yangirani. I go ga na tiwa munda ɲaxari ma ke maxa kille kina xa ga ɲa digamunu ta dangana ge sobe, a na sobe laga ga munda na ɲaxi, a na ɲaxi ga nta ɲaxi na mungu day. Yo kun digallen ma go dagallen digallen ŋuci latu kundu kabanto ɲani. I go xasu an ga na yaxare be a ra an ga munda na yaxe, yaxe an ga nta yaxini mungu day. Xa na ɲi digamunu kundu ŋa daga na kundu tibabun killu ɲayi. A kabante ɲani. Ken bire tirinde ke me xotte. Bo a xa ti sariya ɲa, sariya ma kaba. Sariya ma kaba. Nan tanda yaxare go hinko. Alla nta i ke ɲaxini boyna ma tugunni ani. Ke mare le ɲaxare yogo. Alla wa ke ɲaxini feren. Sariya mpo gabante suyati ke ŋa fewu. Hoho ma kabe kendi. Alla wa ke ɲaxini. An ta xa na hobon i na xan xaymene. Boyni ga jangi ma sigiti an ga ma ke ho hana yaxi. Problème tan, problème su he a ga nta sariya ɲambarta nda na xa na nta ma tugunni ani. Ken bire keta ke bane be ga he ta ma tugunni ya, an na ke ɲaxini ya ho nta kendi. Allahu a'lam wa a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustaz, an na kam mo kore mo Alla ga na xa jiri tuwa woy. Yo, tirinde ke ɲango maxa, a ga wangara banan pinko, xa an daga ra kalla garum pilli ga hinko. Yo, tirinde ke ga ɲonginten ŋa da arakallagaru benu, ke lawa jaabini kondu. Nanti almamini yogonu, i arakallagaru. An ga na ti nan na Fatiha xara, ken na ni i duguta. I daga xurungu lagaye, an ken ta dugutana Fatiha, ken na ni i daga xurungu lagaye ŋa. Yo, ken ga ɲa farlan calle siha su yi. Wona ti salle siha su, an ga ma katu Fatiha xara ŋa, almami maxa, a ga n jiwunan xota ŋa. Imam Albani ga tirindi ke, a tan na wala da batte ŋa, an ta toxo sikki nan tan ke ŋa Fatiha timmandini. Birabe, tuwano yogo, tuwano me soxi yengari, hara ga na ho sahante ngari nanti, almami ga na gunda su, rukunu ɲaana na an maxa, gombo ŋa ɲaana na Fatiha xara. A ti xa birabe tuwano yogonu me soxi yengari, yogonu ga ti Alla wa ɲini do almami batte ŋa, hara ma xara few. Xo Hanafiyanu madhabi ŋa ni ke ŋa maxa, madhabi lampunte ɲaani. Ken di moxo su, Albani ti na, nan caxu ke moxo kamma. An ga na salli do almami batte ŋa, a ken duguta Fatiha, an ken ma duguta, an na Alla da batte ɲa yi. An na Alla da batte ŋa, an ta toxo sikki, a na ɲi a ken daga xurungu lagaye ŋa nan ta ŋa, an Fatiha n timmandini ya. Allahu a'lam wa a'lam. Naam, sere be ga na sarjira ga na xofinu londi. Senoyen kamma, a kamandi xofinu kurondi. Awa, a ga killendi katta killen naxane ŋa ni a ri simme nanti jaxa. I kema, i raqqe ŋa, i ma xuju xuju sarjira ge ke noxondi ya. Ke kiten na kamoxo. O na ti xofinu masahinde ma kawasinu i ga tini susetunu. A sartinni nan tan nirondi senoye timmante ɲa kamma, salli jincenoye timmante. O da ɲi tuwana xirsuku. Albani, Ibn Baz, Ibn Uthaymin, Cheikh Fawzan, o dangi su digamun kamma i ga tini. An ga na saljirage, amma jilla laxe na xuju xuju, mana jilla nuxunnen di na husa bakka. An saljirage ma timme boyini. Kuna gelli yeso ɲanxinde ɲa yi. Awa maɲe so ɲanxiyen timmandi, an saljin, awa amma saljirage. Saljintaŋa. Ke moxo kamma, sere be ga di i xofinu londi, amma Alla ken xuju xuju, an pagaran xofinu korondiya, a na an saljinŋa ma timme. An ta sahana. An calle ken ta sahati ken callijiya o sakati ke o na ti an masahinde ŋa sahana. Yo keni kena ken korosiyan siri. An kaman na mani ɲana keta, tuwano me so ken payarni yere keta. Yelli na sufu ku ni mera batundi, xoy gari maxan kutunde ni moxo kebe ya hadisun di. Wajibi ɲani ba, nanti ken di, an pay lerni a na laxa ke xuju xuju ken palle keta sufu benu gan xawa yanqini ken laxa xuju xuju ye dangi halle an na ille sagene kunŋa. Ma o daga do Imam Al Albani ga ti Usmani hadise laxamindi killu yogonu ri. Nan koni koni nanti fare ŋa da sufu yogonu yanqi sufu yogonu kane. Amma daga tartibe ŋa, me daga mera batunde ŋa. Anti ke al hala kamma ken di. An na xofinu ku bugandiniya. Na laxe ke xuju xuju, ken bire, ken pagara koy nan tan callijin timme. An na ran xofinu kurondi. Yo, o na ke moxon koni lagare, wa wala nanti birabe Albani yo ga da tamam minna ke noxondi, a ga da hadise ligindi no ŋaniya. Nanti Usmani hadise ke killi yogonu ri fare ɲimme saljira ke di sallallahu alaihi wasallam. Ama mera batunde dabar kenda ko nanti mera batunde ke heti wajibiya. Axo an ga na konto noxo be sallijinta na no ɲanqiniyata. Yo, hara ga ne to ano majorité ŋa nta do ken batte ŋa xa hadise ke hujja gan ka o ke ɲancen benta majorité ma o ke. Yo, ken di o na wala tan an na xofinu ku bugandi, nan calji ke sirondi. Sufe su ga to an ga ma yanqi. An ɲa laxa xuju xuje ɲe ba, ma kitte ɲe yanqi ba, ma ɲin kolla ɲe masahi ba. An na xofinu ku bugandi hina, an na kunda bari. Ken bire an na xofinu ku sagantandi. O na wala ke mo, wallahu a'lam wa a'lam.